Lai hi kan inkhawmpuina hmun tur Dolchhara kohhran chu nia. Hei a kalkawng a chhakah khian biakin a awm a, kan la ta lo va, nakinah muangchangin kan la la tur a ngai. Hei compound kan lut dawn a, tah hian kan tlan lut ang a, compound ang reng deuh awm niin ka hria a, school nge nge la chiang lo a. Kohhran school-ah kal tur a ni e. Aw, kohhran school-ah kal tur te pawh intar a hei lai hi. Lut thei zel em ni? Good morning. Kawng tawnin ti hian a mu a. Zingah tho hma lutuk a. A la tho peih lo, kan thleng chiah a. Chuan saw lai sawn school lo awm a, chaw eina tur chuan. Hei hi biakin kan inkhawmpuina tur chu a ni e. Biakin thar. Golden Jubilee pawh lawm tawh a ni tih, 2015 daih tawh khan. Helai hi thlenna tur atan an lo siam e, school a nia. Hei, tah hian chaw kan ei dawn a ni, zing chaw kan ei dawn a. Helai hi receptionist. Hei kan hotute. In dam maw? Nakinah hotute lo kal sela. Tiangah hian zing chaw kan ei dawn a ni. Chhuan a ei thei nghal a. Ei nghal ila ni mai zing chaw. Noksa tila kha he lama in room. Ru le. Hei tah hian zing chaw min lo buatsaih sak a. Zing chaw te kan ei ang a, zing chaw kan ei zawh a, kan inkhawm ang a. Tiang chuan hun kan hmang dawn a ni hei. Tui dawn khawp mai. Chaw kan do ang, kan ei ang chaw. Tam lutuk. Dal nen. Hei, kan inkhawmpui tur hi kan pui a ni aw, pawnah kan insiam miah. Nalh dawn ropui mai sia. Ei, coat te nei leh. Ka maw, lo khawih ve lo na. Christmas a sak coat te nei. He lai hi insiamna hmun vel a nia tian. Coat te. Tlai hi hei kan inkhawmna tur hmun biakin chu a nia, hei a rem reuh khawp mai a. Phai vek a nia tian a vaiin saw laiah sawn chaw kan ei a. Biakin kan lut tawh dawn a ni. Zai thap thap tawh mai naupang ho pawh. Isua Krista hi tu nge ni? Pa Pathian Fapa mal neih chhun a ni. Isua Krista hi Pathian nge a nih mihring? Pathian mihringa lo chang a ni. Engtikah nge Isua Krista chu mihringa a lo chan? A hun takah, chu chu Kaisara Augusta lal laiin a ni. Mi thianghlimte u, en teh u, mi lungngai em em a chu. Indona hnein a lo kir mi tin chibai buk tur chu. Khum tir rawh u, angelte u, Lalberte Lalbera chu. Khum tir rawh u, Chhandamtu chu khum tir rawh u, hnehtu ber Lal Isua kha. Thiltihtheina Lal ṭhutthlengah vana khian a han ṭhu ta. Khum tir rawh u, angelte u, Lal ni a. Heng chauh hi rinna leh thiltih tehna dik lo thei lo a ni. Thurin pahnihna, Pathian pakhat chauh a awm a, amah chauh chu biak tur a ni. Amah chu thlarau, mahnia awm a, hmun tina awm, thlarau dang zawng zawng leh thil dang reng reng laka hrang si a ni a. A mizia-ah te, finna-ah te, thiltihtheihna-ah te, thianghlimna-ah te, dikna-ah te, ṭhatna-ah te, chakna-ah te leh hmangaihna-ah te tawp chin nei lo, chatuan mi, danglam ngai lo a ni. Thurin pathumna, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thiltihtheihna leh ropuina a intluk an ni. Thurin palina, lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian chuan mihring hi hriatna, felna leh thianghlimna ama anpui mipaah leh hmeichhiaah a siam a. Mi zawng zawng hi bul thuhmun leh chhungkaw khata unau anga inhruikhawm vek kan ni.